Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora doro bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Acá gorí aijja óilde 27 tarík, 3 mac, 2025. Mora doro bái, hás gorí ónar UN or mazé Rohingyalla bóli hoói ónar bicí bodda uggúa miting soillé, ar hás gorí ónar Háfez Ataullah sáfore eri dibolla bóli hoói ónar fura duniyai aros goijjé de híine, ar uggúa báiye héndilla Abu Ammar Jununire hás gorí ónar eri di diye zodi hoódde óile hás gorí ónar héndilla trak gari só mari félaibolla héndilla kessú Rohingyar torfóttu kucíc gorédde, thiañ foicá diye ónar, iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ónar Mog bagiye Rohingya zati ziín asé, iínore wafes nizor góror mazé zaito dibo hoói ónar IDP kemp banai raikké de Mondu de Busidongor mazé, iínore zaito no didde, iínor kessú hóbor loi. Ar Bormar mazé bicí zobordos uggúa miting soillé de héndilla muúntu military bút óibo de iínore keéngorí ónar bút goríbo de, ar háñte de ze party ókkol no mani de iínor kessú hóbor loi ónar hañsé házir óiyi. Mora doro bái, hás gorí ónar ze ibá añára Abu Ammar Jununi asé, Hafizullah, ibáre héndilla 18 taríkka bon goijjíl de tokoriban aijja 27 tarík, 27 taríkor bútore kessú kessú Rohingya báiyain edde bóinain di dua goitté goitté mani ki mori zargói, ar kessú kessú ze zendilla fare héndilla politik gorí ónar kucíc gorédde asé, lekin ar kessú kessú báiyain de héndilla Abu Ammar Jununire ossú zodi héndilla zodi 200 lak tiañ di, 300 lak tiañ di ossú zodi eri diye, eri mani Bangladecor government e zodi tiañ hábai na ossú neile cén zodi hoódde óile, ze gari loi óne héndilla Bormar mazé bará dibolla héndilla army ye bará dibo, e gari hénnan de kuare fúrai dibolla bóli hoói ónar héndilla Rohingyar torfóttu gari só héndilla, ukil só héndilla, hono hoban army fonjoti héndilla, hono hoban BDB, ziín BDR bóli hoó, iínor udda kini anne hítara special gorí raikké hoódde nile dahá zar. Mora doro bái, hás gorí ónar WhatsApp or mazé aró dhoilla bodhoilla BDB to dekkí, kintu ze uggúa manúice boka soka gorá asé, ibá uggúa no hono házar manúic no, héndilla uggúa maincé hánna gane Háfez Ataullah sáfore mari félaibo bóli hoói ónar zodi ze nela Bangladecor zodi government e nela diyan zodi hoódde hámaka mari félaibo bóli hoói ónar ibá nize bade botto botto song gorí ónar fúnadde héndilla dahá zar. Mora doro bái, hás gorí ónar Abu Ammar Jununire zodi bon goijjé de óile, sóiyi aiyédde háilla foóre tokoriban 2 dinor bútore ibáre hámaka court ot tulibo, adalotot tulibo. Tar zetún Abu Ammar Jununire follow gorédde asé, ar ador muhábbot gorédde asé, hás gorí Arakan Salvation Army r group ore beggúne héndilla hono hoban muhábbot gorédde asé, onora zas farodde óile dua goríba, taki ibáre zoldi tú zoldi rahi gorí douk, mani ki Bangladecor government or átor mazé. Ar hás gorí ónar ziín baár héndilla hono hoban Arkanor bútore freedom fighter ókkol larái gorédde iín só, Háfez Ataullah sáf só, héndilla beggúne hítara duar aros goijjé de, ziín Rohingya koume Abu Ammarore follow gorédde asé, tarare duar aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Mora doro bái, ar sáte sáte hás gorí ónar UN or torfóttun Amerikar mazé bicí bodda uggúa miting boiccé, ze miting or duara hás gorí ónar héndilla Rohingyar mamala kulle cúru óite ahér miniti ki goijjé de ki óibo de nan hól goríbolla tará uggúa miting boiccé de, ér bútore hás gorí ónar héndilla Rohingya ókkolor babote héndilla bút goijjé. Héndilla Amerikar mazé zibá, mani court or mazé zibá bodda UN or office asé, hénnar mazé tará uggúa héndilla boitók boiccé de, ibár mazé hás gorí fottí decór manúic asé. Hér bútore héndilla 140 foijjonto bút fa foribó bóli héne héndilla UN or torfóttu bút goijjé, hér bútore 100 or uore uore foijjonto héndilla bút ókkol faiyé, héndilla 10cán dece mani ki bút no de, ar kessú kessú dece no ikká no mate, no ikká no mate, hono ikká no mate, nizam mariye héndilla 10cán dhake dhuke dece, 10cán dece foijjonto héndilla Rohingyalla ki no de, bút no de. Aró héndilla 100 or uore foijjonto Rohingyalla bút faiyé bóli héne héndilla UN or torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Hér bútore bút no de hás gorí ónar hono hoban India, China, Russia ar Philippine hoódde zaga hín aró oinno oinno dec ókkole héndilla hono hoban hás gorí ónar Rohingyalla bóli hoói ónar bút no de, aró oinno oinno dec ókkole bicí mani ki dec ókkole bút ókkol diyé de héndilla dahá zar. Hás gorí ónar Rohingyalla bóli hoói ónar fura duniyai negative báippil. Ehónor time or mazé zema bút or mazé zitte de bút héndilla 100 or uore bút faiyé de nalla bóli ónar UN or torfóttu buzá giyé de hás gorí ónar fura Rohingyalla bóli hoói ónar héndilla positive hísabe gorí báfa sinta gorédde héndilla yó dahá zar bóli hoói ónar héndilla UN or torfóttu aros goijjé héndilla yó dahá zar. Mora doro bái, hás gorí ónar UN or torfóttu ziín hás gorí nelaiyé de UN Assembly r torfóttu, UN or torfóttu, UN General or torfóttu ziín hotá ókkol bair goijjé de asé, iín óilde mani hoilé 1 gonthá de fúrai no faribó, eddur lamba. Kengori Rohingyar maijjé ar kengori Bangladecor mazé sófor ar kengori na Bangladecottu wafes hal loi na, dola loi na, hal loi na, hotábattá foóñsaibo, híin bicí lamba story. Te hás gorí tará just meeting or mazé boiccé de Rohingya koum ókkolore modot goríbolla moijjé, ar kessú hás gorí Rohingya koum ókkolore nizor wottonor mazé kengori foóñsai dibo, héndilla dec ókkol mili ónar fúañti meeting or sáte hál goríbolla hítara héndilla furafuri kucíc goijjé héndilla dahá zar. Mora doro bái, ónar sáte sáte hás gorí ónar Arkanor bútore militarir torfóttu Min Aung Hlaingor héndilla dui lombor zimmadari. Hás gorí Arkanor bútore goto hailla aijja tokriban 2-3 dinor ítara miting ot mazé boiccé de, héçe bútore hás gorí Bormar bútore military kaunsilor torfóttu héndilla zobordosti gorí bót goríbolla ítara furafuri toiyari gorér ar toiyari loi félaiye. Hás gorí Raciyaye, Cinaye taráre bótor babote modot gorér. Nalla buli hoinar, hás gorí héndilla hono hábar militarir torfóttu hás gorí 2025 fura enar héndilla Disembor ot de Januari macot, 2024 Januari macot, tokriban 2 macor bútore héndilla bótor fáisala óibo, hámaka bót ói zaibo buli hoinar héndilla tarár torfóttu elan goijjé. Te hás gorí enar zetará bót gorédde asé, ítara siyasati mamela thim gorí, siyasati mamelare eri no diyanar, hás gorí enar tarár torfóttu héndilla honó uggwá political manúic éçe bútore cámil no gorí enar, héndilla gorí tará zobordosti gorí bót goríbolla héndilla tará ki goré, kucíc goré. Kiyólla hoilé hás gorí ene NUG hókumot asé, tar baade PDF asé, NTL asé, KL asé, tar baade hono hábar Mog Bagi AA asé, aró dhoilla bodhoilla háte de ze party ókkole beggún héndilla hoódde, zodi beggún héndilla siyasati mamela hísab gorí enar tebilor mazé boóine fáisala gorí enar Muntu fatuwa democracy banaibo hoinar military kanun zenna asé enar bángi enar parliament ot mazé military hono kanun no táke mane decor bútore. Héndilla gorí baade public or kanun ofan gorí enar, yar agottú zendilla kanun sole héndilla gorí kanun banai enar hás gorí enar zodi bót gorér zodi hoódde bót mani lowa zaibo. Ar zodi militarir torfóttu zodi héndilla zodi zobordosti gorí enar zodi honó uggwá dhail loi razi rabbot no ói enar, ar decor bútore manúic neeli giyé de inore golto no di, ar hás gorí enar zin decóttu héndilla manúic ókkole gireftar goijjé de asé, hás gorí bodda bodda hono hábar neta ókkol gireftar gorí jelot mazé bon gorí diyé de, inore eri no di enar zodi bót goijjé en zodi hoódde bót mana no zaibo buli enar hás gorí enar héndilla NUG de PDF, héndilla TLB, KL or torfóttu héndilla elan goijjé héndilla dehá zar. Mane dóro bái hás gorí enar military ye zodi military zodi táke Bormattú zodi beggín zodi furai zargói enan zodi hoilé de, toóu de military power zennan asé, ennan eri dibolla loma ítara ki no gorér, kucíc no gorér, ítara loma zennan power asé, ennan thikaibálla buli enar military torfóttu hotábattar mazé ítarar hotá loi enar, ítarar mani fottí uggwá decor hotár buzá loi enar buzá zadde, ítara loma ze ekkán kanun asé, kanun enanore eri dibolla no sar, zodi dec zodi fán ói zargói zodi hoódde mesal, Gazzare Israele mara fán endilla zodi decor zodi raba daba gorí félar zodi hoilé de, mani ki kanunore eri no dibo, mani ki héndilla system gorí enar hono hábar military kanunore thikaibálla kucíc gorédde héndilla dehá zar. Mane dóro bái enar sáte sáte hás gorí enar Mog Bagir torfóttu Rohingya ókkolore yar agottú héndilla Mondu Bosudar asé tinna zaga kobza goijjé de, IDP hísab gorí manúicore bon gorí ekkán farar mazé 10 farar manúicore raikké de héndilla gorí enar tará fala bacár mazé manúic ire nizor wafes zai faribo buli héndilla Mog Bagir torfóttu already tará elan goijjé yar age. Sátta dui sátta bútore zai fariba. Aijja tokriban 3 sátta dóri héndilla Rohingyar torfóttu héndilla zaibálla kucíc gorédde, Mog Bagir torfóttu zaito no de héndilla dehá zar. Aró Mog Bagi hoódde hoódde, añárar hoódde, uottú hoódde, order no de hoódde, añárar zodi order diyan zodi hoódde óile, te hono hábar héndilla mani ki tuáñra zaibálla mani ki rasta gorí diyum, ar zai fariba buli héndilla Mog Bagir torfóttu héndilla elan gorédde héndilla dehá zar. Mane dóro bái hás gorí enar Arkanor bútore maa boin asé de hínolla buli enar hás gorí ekka beci gorí dua goríba. Ar refugee camp or mazé zedún maa boin ókkol asé beggúnolla ekka dua goríba. Ar Abu Ammar Jununi hás gorí Hafizullah Lakkari hás gorí beggúnolla ekka dua goríba buli acá gorí. Te aijja ar hobor zodi no fare video ba beci beci gorí share goríba, take fottí uggwá bái hás gorí héndilla gorí enar. Te mane dóro bái, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.